piang long krinia monduli along ingdeng trok ske prapho pastorate amai pi kedam thar koi ni phai krit trok si ani pen pangcheng ponsi ar koi ni phai kris kep ani mesen pen pachun pon ada por phai kebram ni thong keba por pensi arna ma phan karchu lapen kachong du jai mek smi pangcheng ponlo maipu pastor samson amrong pensi mai chepe hempu ponlo senior secretary aldon b pensi jaimek parju ponlo monduli asar simeon melik pensi bible purhi ponsi arnam kardoms ajaimek deng ponlo mukoilum ari so nimso amai lapen ki long thar piari so nimso atum pensi jumesen alun sami arnam phan karchu alun sami ral phan parju pon thulo labangsu kherni pastorate amai pi along sami kherni amonduli mukoilum amonduli long thar pi amonduli long ang amonduli lapen ki erkong langso amonduli la monduli pho tum chitong pet pensi pastorate amai pi mesen pen pajut pon mukoilum pen melgep son tokbi karbilong reberta